Ngol thi mai. sunga sa ding. Aphat lai in gunchun sang kate. Oh, kachenna lei in hi bei vah tante. Kachenna lei in hi bei vah tante. Ponsot chenna in den, oh, hallelujah, amen. Ponsot chenna in den Christa chu kanei tai. Damlai huipi le tuipi hung kinong jongle. Oh, Christa jal in ei chu pha taponte. Christa jal in ei chu pha taponte. Oh, veti mun ganglui leiset hi. Oh, veti mun ganglui leiset hi. Lungdonna le natna in athim jou tai. Lungdonna le natnan adim jou tai. Lungmonna um talou. Achunga lungmonna um talou. Sena tuipi akinong tah jeh. Sena tuipi akinong tah jeh in. Ponsot chenna in den Christa chu kanei tai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Damlai huipi le tuipi hung kinong jongle. Oh, Christa jal in, oh, Christa jal in, hallelujah, amen, ei chu pha taponte. Oh, thina tuipi ahung len ta. Oh, thina tuipi ahung len ta. Oh, Zion chate. Zion chate, insang sa tau hite. Lhagao Theng in na chu kivon. Hallelujah. Amen. Hinna sangpen, insang chu, hinna sangpen, insang chu hung ahi. Katonsot, tonsot chenna in den Christa chu kanei tai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Damlai huipi le tuipi hung kinong jongle. Oh, Christa jal in, oh, Christa jal in, hallelujah, amen, ei chu pha taponte. Katonsot in dingsa pan tange. Tonsot songpi Christa chunga sa ding. Aphat lai in, aphat lai in gunchun sang kate. Oh, kachenna lei in hi bei vah tante. Kachenna lei in hi bei vah tante. Ponsot chenna in den, oh, hallelujah, amen. Ponsot chenna in den Christa chu kanei tai. Damlai huipi le tuipi hung kinong jongle. Oh, Christa jal in ei chu pha taponte. Christa jal in, amen, hallelujah, ei chu pha taponte. Oh, veti mun ganglui leiset hi. Oh, veti mun ganglui leiset hi. Lungdonna le natna in athim jou tai. Lungdonna le natnan adim jou Sena tuipi a kinon tah jeh in. Lhunson chenna in det Christa chu kanei tai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Damlai huipi le tuipi hung kinong Genthei ja ana um te ho jong, mun lopi chu alhun ding. Thi masate le van mitheng te. Salem Pakai chu avahchoi jui. O, nei musah in nasemsah le. Poldei mitheng te lenna. Kikhel louna gam. Lei lungset na hi dan a. O, itile ka hung lhung ta den. Tonsot hinna lasa te chu. Ei kouve, thi masate. Amaho ogin kaja phat in. Sumun ngaina in keima kakap. O, nei musah in nasemsah le. Poldei mitheng te lenna, khel louna gam. Lei lungset na hi dan a. O, itile ka hung lhung ta den. Ka ngaise nang Emmanuel. Nasem Salem thah hoi chu. Genthei muna cheng kahi Pakai. O, nangin kei nei hung pui doh in. O, nei musah in nasemsah le. Aw neimusah in nasem Salem. Goldei mithengte lenna kikhel louna gam. Kikhel louna gam. Leilung jinna hi dalha a. Dalha a. Aw itile kahung lhung tadem. Hung lhung ta. Kangai e nang Emmanuel. Nang Emmanuel. Nasem Salem thah hoi chu. Genthei muna cheng kahi Pakai. Cheng kahi Pakai. Aw nangin kei neihung puidoh in. Ti hijongle tunia hi, nop le nop lou thu um tapon, program kigo ho hi, itol lhah lou uva kho hitah jeh chun, phat te ho hi hung lhin tah jeh in, phat, ijakai hi patna dingin, program dungjuiyin kipatna taovin Pa Singpau, Men Department Chairman ama na kou tau hite ve. Nangho na lungthim a, ana taovin lang, keiho kei hung taovin, tao te, phat Pathen ding. Vana le leia thanei pen, ka hinna le ka damna ka Pau Theng, ka Pathen u, tunin, deilou umtah, program hijongle Pakai tunia, program chomcha, builimna kin mang dinga, sa le lhanga, u le nao tamtah hung kikhom hon. Phat kan manna diu ahin, sunglam polam boina thei jat chom chom ho toh nei chom khan uva. Kitup tah a ka program ka chelhah theina diuvin, ka phat sung uva Pakai nangman nei umpi jing diuvin tin ka tao kit in. Builimna kin mang ding ho ahin, chule conduct in bol ding ahin, chule mipite ho ahin. Hung kimang ding jouse hi tunin nangman boina thei jat chom chom dammo thei umlou hela, ka phat ho ka chai theina diu tin. Tu phat in hatloupi hon na panpi na ngai hing jing hatchung pen ka Pakai Jesu mina ka tao e. Amen. Aban, na chal pai pai kit hitiuvin, houbung te phat, hin tin, houbung te phat na hin, khanglai te ahin, chuteng le, nute ahin, Men Department ahin, houlim nom chengse a dingin phat la pe kit hitiuve. Amasan, tuni program ho, mihem deilou ahilou ahile, deilhen lou hen lang, hijongle program alou theilou a, houbung te hon program achunga kingah dungjuiya, houbung te hon program na kiset ho, mang thei ding le, ahilou ahile, hung jao thei dinga mipi ho jouse, hung khom ho jouse, chunglam kipa thu kasei hen lang, chuteng le, tuni hi houbung te phat hin sei ding tam jong aum pon, ti chu tam jong sei pong katin. Ajeh chu, Vahsi hi ahinkho thusim ho jong hi program hin, ana jaovin, hijeh chun, ima dang jong sei tam pong katin, ngamse thei chan hin ngamse katin, jat chom chom tun jeng na thei lah a, tung lou a, phat pha, phat hoi tah ipi, Pa Pathen thangvah in um hen lang, tunin, houbung mite hon kilolna khat kana nei u chu ipi ham tile, tunia hi houbung sunga, thi le mantoh, aum ahile, dangka 3000 toh, chuteng le pon khat toh, po ding, chuteng le program ho sem ding, chuteng le anchang half bag ti ding ham, bag khat, tulai a dinga half bag khat ti chu ana kigong in, hiche hi tunia hi houbung ten pan thei dan a kana, pan thei sunsun a ti ding ham, kana pan nau le ahilou le kana kilol nau ahin, hijeh chun tuni hin, hiche chu pilhahna nei katin, sao sei pong katin, tunia, lungdamsa, program iman nau nu hi Vahsi hi, kei a dinga katunu hin, ama chungchang hi themcha khat gasei inge katin. Ajeh chu, ka it mama jengin, ahilouva ahile, kathoh mama jengin. Ipi le, mi pha, mi nunnem, ahilouva ahile, mi tomngai. Ahin teng le mi kisonglel thei, mi kiphalam thei ihi jeh hin. Ahinkho hi vetna le lungset umtah. Pathen lam a dinga, ipi ham athei khamkham a kimangcha ahin. Masangin jong Pastor Dodo hi amaho in ahin ana pansah in adamlou, ana jen uvin. Tichun chulai mun ma ahin aman, ama le insung mite panhahna jal a pastor khat jong chu ana vui ahin, tomngai tah a, hahsat genthei tamtah thoh a, chutobanga hi pan ana la mi ahin, chuteng le houbung sunga jong hi, keiho ga ti mai leng Christian Revival Church, Pisgah a dinga hi, houbung a dinga hi, ama hi member poimo tah mai ahin. Ajeh chu apoimo lou chu um dih pon hijongle ama hi Lhagao a kona, Lhagao thusoh a kona, maljin vailhun, vaikonna a taona manpi dinga Lhagao in alhendoh dungjuiyin aman jong phat ichan ham a pat chun ahung tongin, hitichun tuni chan geiya hi, ana toh a hahsa henlang hijongle, tong tuntun a ana pang ahin, chuteng le jindot jong athemin, teng le anunnemin, mi kiphalam thei ahin. Hichun ahinkho hi ngaito ahile it umtah, lungset umtah, ahomtho umtah ahi. Tuni hin houbung te hon jong ka it mama uvin. Kei le houbung sunga dinga mi poimo tah le, ahilouva ahile, mi tomngai tah ahin, vet tam tah thei tah ahin, ngainat umtah ahi ti hi, kaga phondoh ahin tin, hichun, tunia hi seiding hileng, seiding tamtah jong chu um khan tin, hijongle hichan chun ngang katin, phat jong abul ahi nalaiyin, nunga jong phat tamtah ahin mang ding um nalai uvin, chu chu ot jou tin, tichun tuni hin keiho houbung te hon bol thei dang, ngailut jal a, ti thei dang jong kanei pouvin, kilungna dungjuiya kana seilhah ho chu, hon pe uvin katin, paisa 3000 toh ahin, teng le anchang hat bag khat toh ahin, teng le, pon khat alung khuna toh ahin, chuteng le, program ho toh, program ana kitapi in. Chuteng le houbung property ho man thei dan dan a kimang. Chuteng le houbung mite ho ajeh ajal a, kapan thei dan dan uva kapanna ho. Chung hin insung mite hon jong ipi ham alhinglou, nalung lhailouna um ahi jongle, nei ngaidam ding ahi ti hi kaseidoh nom in, chuteng le houbung mite ho jousen jong, houbung chanpiu, member chanpiu Vahsi hi ipi ham houbung sunga, tohkhel, bolkhel, seikhel anei ahile tunia kona hi ingaidam ding ahi ti jong chu houbung te thakhel a kaseidoh ahin tin. Tuhin, hiche paisa hin pen katin, anchang chu, keihon lam a hin khun ana pe tauvin katin, tua mipi hetthei a, kaga peh thei chu ama, nupa hung kila intin, chuteng le, Hi, alung hi, pon hin khun ing katin, hiche chu houbung te ho phatna, phat chaina hin tin, anunga hin Men Society hin, tin le khanglai ho hin, Men Department ho hin, amahon ban ban a hin kila ni kan te chicken hin khu tang hi. Tuni dei lum ta a jong le. Program hung lhun ta jin, pate dingin nute khat akichan tan, til le jong le, Pathen program ahi jin, sei ding kathei poi. Asei masan sei bangin, nu Vasi hi. Mi pamai tah, nute dinga paten jong kasim thei tah u ahin. Ahivangin la bol thei talou jeh chun, tunin paten, Men department in jong, alung hi pon khat in hin khu hin ting, ti chu keiho phat chan hitan te. Dihem ni le kani khu hita jong le, adam changse in ki-up thei ding le, Pathen thu a kitilkhou thei ding le, kihoulim thei dinga, Pathen in phat phai peh diu ding, lunghem ni jong le Pathen thangvah in hen lang. Chule, Vasi hi chapang cha hi jong le, mite a dinga, society sunga dinga jong hi, ajouvin kamasangin, pate ahin, houbung ho ahin ahin sei tauvin, ken hin dia sei kapu tin, hijong le aphatna te le ahoina te ho le, numei chondan ahet te ho le, Pathen ahina te ho hi, chang khat chang ni chang le, hin sei ni tia chu kahung dindoh ahin. Nute hon ka it mama uvin ka omkho mama uvin ama hi, society sunga jong, nute lah a chapang pen ahi vangin simthei pen le, manthei pen ahi ti chu kahin seidoh ahin. Chule nute hon ka it nau le ka homkho na jal uvin imacha bolthei lah kanei tapouvin hijeh chun, ka ngailut nau vetsahna in kongtomna, konkang hiche chu kahin pu uvin, hichun nute hon ka ngailut nau le, vetthei dinga kahin tohdoh le kahin boldoh pen u hiche chu ahi nai jin. Hijeh chun nute ho jouse thakhel in, keima in chang khat chang ni tang le kahin seina hichan sun tin, seikhel ama le kingaidam hite, kei phat hichan sun tante. Aite chu houlim louva pon joh chu kikhu tan tin. Tun abanna chang kit hitiuvin, Pisgah VA ho phat nape hitiuve. Thina, mitsen khojin chung hijongle, dana, nikho hijongle, tunia hi, Pisgah khomiten ana kichepi hi, bolthei sung u, hiche nikho hile, kongtopi ding, chule insung mite lungmon lhamonna dinga hi, pon khat khu ding ti hi ahi. Authority akiti le, chenna jol a hin, pangkhin nget hung ding le kilom tah ahi. Ahinla, chapang cha kei kahi e. Hijongle, kachan mun ahitah jeh a chu kahung din ahi. Hiche kahung din lona thu kasei masangin Vasi hi, kei a dingin jong katu ngei ngei ahi. Kaponna lheh jin, ka it lheh e. Hijongle, imacha bolthei um tapoi, tunin nikho hi. Adeh in, kalcha khat hin nung lah deu le. Pisgah hin acheng masa loi ana kihi jeh chun hichan aphat na kipat hin ana kiumkhom e. Ama hi khagum neitah, chapang phatah, anu apa sei ngaitah. Anaote hi khat anung langa apo a, khat ama langa khat akai. Hitia chu anu le apan angan tabang banga chon chapang numei phatah chon hi kahe. Anu le apa jong apha in, chule alhunna te ho jong hi acheng masa pol ahi, mi phate ahi. Tuni hin Vasi hi hiti hin ahinkho bei in kati hi kei jong kajah a kipat chun kalung hi kiso a mi le. Among jal e. Ahinla kagel kit in. Hitahsan thu toh kilhon in thina chungchang a hin mihem a hin lunglhaina aumpoi. Ahinla Noah khang jouva Pathen thugon chun kum 70, 80 a thi dinga chu thudih ahi. Amasang chun kum 800, kum 900 ni hijongle. Mihem in a chun ingaito le, tuni hin ken jong. Teso a mi le achalan lai tah ahi. Kum 70, 80. Hijongle 50, 60 beh chun thi le. Hichu mihem ngaidan ahi. i deidan ahi. Ahinla tuni hin insung mite koma ka authority ho thalhenga, alangkhat a pu kahina toh kilhon a kaseidoh le, nom le. Ka lhamonna ka nom chu, thina hi i deisah phat ahung thei poi. Hia chu Pathen lekhabu theng Job thusim a khun thina hi Pathen nangma in i pu Job chun, gontoh le thetop sa na nei koi ahi ti khu ahi jeh chun, hichea khu mihem aneo hi tahtah, ateh hi tahtah, chapang hi tahtah. Hichea chu i kilah jing lou a, thina hi Pathen a tetoh sa ahi, na tetoh sa ahi. Chapang lai in thi jongle, ateh nung in thi jongle, anupi nung agollhen na hoi lai in thi jongle, Pathen program hi tia chu i gel lhah jing lou le, tuni hin lunglhaina ding um thei poi ti hi ka phondoh nom, ka seidoh nom ahi e. Hichun thi hi akibang poi. Avel a khat ka tahlang nom kit chu. Mi kimkhat hi ana, ana, ana in athi in. Hiche chunga jong chun akilunglhai deh poi. Kimkhat chu phutsa second khat lou kan gari in atang in athi in. Kimkhat chu nikhat adammo in. Kimkhat chu anatna neilou in alupna a, ahai in athi kit. Hiti chu ahi, thina chunga hin lunglhaina mong mong aum poi. Hia chu Bible in, lekhabu theng in, thina mihem hinkho hi tuimei le pahcha tobang ahi ti chu i lah diuvin ka nom e. Tuni hin, dau ka sa lheh jeng in, mou khat hichan gei insunga kilunghettona dinga chani chathum chali hin nei gei a hin simdoh jong chu thil bai ahipoi. Mihem a umkhom sa bon i lung toh thei lou, kikoimat thei lou ahi jeh a chu umkhom lou khat, hin umkhom a hichan chu thil hahsa mama ahi. Mihem in a i ngaito chun, ka lunggel ka ngaidan ka sei ahi. Ka thi ka jah a kipat in. Abana, hilanga anu le apa dingin jong ka gel le, thisan ahi. Vasi nu le pa dingin jong thil bai ahipoi. Oi chu hitan lang hijongle, ajo a ka sei banga chu hiche, Pakai Jesu in aseijuite koma asei banga chu hiche lungmonna pa chu, i tahsan thu toh kilhon a chu, hiche chu i kilhamon to lou uva ahile upai aumpon. Achaina a adeh in, a in neipu a dinga hah kit ding ahi. Hichu ahi. Hiche a chu ahoi hita jongle, a in neipu hon jong, Pakai Pathen in hichan a dinga hi, kei a dinga hi, kiptohsa ana koi ahi, hichan gei a dinga hi, kiptohsa a ipi ahi tia chu na kilah jeng lou le, lungmonna, lhamonna hi um ponte ti chu ka seidoh nom ahin. Ole, hilam chu hichan chu hita hen lang. Tuni hin, imacha i bol thei umpoi. Ache jouse in i punauvin, Vasi chu hing le i deisoh kei diu, bon uva i kichop jeng diu ahin. Lazar bang chu hung thou jeng le ahinla, i bol thei u khat le khat i che uva, i kilhamon to uva, i kilungmon pau hi, hiche hi mihem a dinga pen ni le ji nei ni le thi ni akichai ding i program ho hi, Pathen in athi thi ta jongle, alunghem ten lunghem man dan hi jongle, i kiuptona diuva hi, damna pha i peuva kiupto u hi Pathen lungset i chang nalai uvin, chule abana achaina a, authority hon jong imacha bol thei ka nei pouve. Tunia hi, insung mite lungmon dinga hi pon khat hi kan pho diu ahi. Chule abana hi chakhat ka seidoh nom toh. Khosung veng sunga kei jong, koi jong, authority hin ka lunga ka gel, Pathen lung ipi ka toh lou um ta di ham khopi te hi. Tuni hin khosunga hin golvahna ahilou le pachanna ipi ham khat na hin kiding le pha ding ahi. Hiche a jong dinglou ding tina jong ka sei ahipoi. Hel khat beh chu akikah a chun khat beh kijep le pha ding ahi. Thina chungchang a pon ka khu nei che lina la ngai ta. Hiche kikah hin thil dang mong mong a kipa thilpeh le ka dingna um kha poi. Da um ka sa lheh jeng. Hiche hi ipi ham ti ka lungthim a, ipi kisei ding a, sappao in kisei le hung kilang vision khat ahi. Ai, Pathen lung ito lou, lou lou khat ipi um kha ta. Ahilou le leiset kijol dungjui ta. Hijeh chun kalung hi thina chunga kalungkim lou joh ahile, hiche chunga kalungkim lou joh ahile, din lou ding chu la, i dinmun ahi jeh a kahung kilha mama ahi. Hiche toh hin kaseidoh nom in. Hijeh chun tukit tah le, kadin kit na ahile, Aosa ti mina kadin ding ahile, kipa thuseina le thilpha pehna hin, din ding ti hi, kinepna hi joh hen ta, kapotdoh nom hi ahi. Tuin ipi jongle phat chaina a, thusunga ahin, Thimaya haosapu ama chu hung hen lang, hiche kabol thei sunu, Pakai minin, insung mite lungmonna dingin, kipon khat in kou ding kate. Hichu keiho phat chaina hung hi ding ahitai. Chalak sung lang. Ka kipai chan chu ta, sei kei lam na kingaidam. Pakai minin. O, phat chan chu kit in tin abana Haosapu Lalboi phat in thum jin ama phat na pe kit hiti ve. Tuni nikho kagel a hile, vangse kisa mama in, chuban kit le, khosung uva, vang phat hi, hung hung in kati jong, kana gel pha lou. Hijeng jongle, athinu thi ta jongle, abeinu bei ta jongle, Pathen thutep hung ta jongle, tuni nikho a, chulai muna ding thei dinga damna eipeh a eimusah masapen tah in loupina Pathen chang hen lang. Chukit le, jet le kenga, chuteng le, mun dang danga hung ho jouse chunga jong, amin cheh uva kipah u hijongle, nabonchung uva, keima, kapa houlim ding hin, ama um, hung thei talou jin, ama tahsa dam a um jin, ama khel in nachung cheh uva kipa thu, masatah in kahin phong in ahi. Chukit le tuni nikho hin, VA hon jong ahin bol tauvin, ahin tua ken kasei ding hi ahile, vahse dinga hi pate khat kahina dol a, houlim ding kahin. Hijeh chun, tuni nikho hin, vahse hi, kihoulimpi thei hen lang le, kanom mama jengin, ahinla, ahinkho chu Pathen in ana lah ahitan. Tuni nikho kasei nom chu le, mi jouse ahung kilang, ipi jeh ham itile, amaho hi thusim neocha gasei leng, chapang cha kahi vangin. Laiya hung chen lut dan hi, hung chen lut dan hi. Natjang a khon amu hin, ama jong chapang cha nalai in, apu ja che chu kei mama kaga hin. Ama in beng apoh a, anaote jong ahin poh a, neocha cha nalai in adang ho jong. Hitia chu, la kipui soh a kicheng ahin, chuteng le aloipa Lamngam, Ngambom jong hi, ama jong hi kaloipa tah khat ahin. Tahsa le lhagao a kakingaina thei khat. Chuteng le kalunggel kaseina thei khat ahin. Chuna bana chu kagel a ahile tuni nikho ahin. Adehset in khangdong lang hi, tehse lang ho ti mai ve tin, tehse lang ho hi khangdong hon ivui diu ham kati le. Khangdong ho joh hi, umdan hi, che masa lang a pang tan, che kapohnat na pen e khosunga. Che. Tunung tuban le Pathen in eilungset uvin tin. Chuban kit le, tunung tuban jong le, hitobang bang hi, umda hen ti hi. Mihem lunggel ahi jin, ahinla Pathen in athutep chan hung tel le koiman, imacha kipel thei pon ahi. Tuni nikho hin, kagel le, keima pa kahina jal in, haosa ho chu tile VA phat chu kahin pe tan. Ja kasei ma bangin, inpipu hi, kapa hi, ama hi dam hen lang hile. Pohnatna thei thei ahilou le, thusim ngei tahtah ahilou le, chen dol hen lang, ipi dol hijongle, mi jouse asei ding ahin. Ahinla, kei chapang cha kahin, nei vet jongleu chun nahe jeng uvin, chuteng le, namasang uva kahung ding jong nahe soh kei jeng uvin. Chujeh chun, tuni nikho hin, keiman, pon ahe jongleu, bol thei ding, ahilou le, peh thei ding kanei pon, tuni nikho hin, insung mi lhamonna ding le, khosung vengsung mi lhamonna thei diuvin. Tuni nikho hin, kanu api in ti mai utin, haosapi in aman, pon khat hung tom intin, keima phat chan chu hintin, mihem hina jeh a seikhel seival, seilhinglel, ahilou ahile, sei dinga lom, kasei lou jong tamtah um ding ahi. Hiche chu kasei kim in nei lah peh uvin lang, Hitiang le kasei khel ho jouse nei ngaidam un. Ti chu achaina kan sei inte, kakipah e. Doctor a, adam hoi ti kaja phat hin kati sui hin ama hin. Happy ka pang hen na na jing e tin kei hin boi le ipi ti ni hin ta ong ka cha la ka het lou chu la tin na la cha kan jing in. Doctor a pui uvin le ultrasound hin la uvin ahile. Song ve ahi ati kit un ahile. Cha hin ka ve kit un ahile. Asung nong chu ka ve na ahile. 12 tam 15 tam mm akiti in. Kei hin, adang hi ima kasei poi, vahse kama boi. Iva ilo diu ham, Pathen thu thu ahi e. Pathen in chihna themna asemte doctor te koma na che ti tai lou hi eiho dinga upai umlou ahi kati in. Maicham kasem in, ka Saopu loinu hoi hung ta hung. Mitlhi long chut chut na hin taona kana mang hung in, hicha hin kei hin. Taona kamang chai diu ahi. Kakilhana hon chu. Chukoi ta ne. Chukal kal le kakimuto hon talou te jong. Mi no, mi beisei ti hi, mi doctor lang san le, ka jo ta pon. Kakivailhah hon chu, taona kivailhah hon chu, achaina pen ahi ta ne, vahse hi, vahse ding, nute langa jong, mi phatah na hi, nasei lou, nasei hon jong, masah sei hon jong, hin sei tan, mi kamtam behseh jong hilou, nute lah a jong simthei umtah khat ahin, tasah jong athem in, imalam jouse bolmo anei pon, hiche hin nute hin kisonpi tah in jong kana nei veve, tatak ahi vang ahin. Chan gei ahi jeh in, nute in jong houbung mite, nute in jong, nasatah in kalainat piuvin kati le, tu hin jal in jong, kavet ji ahile, Lalboi sei bangin, atehse lang beh ahi agel dan kahe in, mihem kiti hi, iti na vangin, tehse hon, mi amchon khalou in anat dan ahepoi ti ahin. Mihem hi aji thi khalou hin, athi nat dan ahet lou ahi jeh chun, lam athi nu chu athi ahitan. Lamngam hinkho atehpi atehpu, chuteng le insung mi, chuteng le anu le apa sopi hin. Adinmun diu hi kei vetna ahile, hahsa kasa mama jeng in. Ahinla, ipi kisei jongle ache chu ache ahitan. Mihem a dinga doctor ten chin athepna pi doctor ten ajo le hel ta ahile Pathen umna lai a kana ti in. Chun Pathen in aphat, ama hin aphat ahi tia, alah ahi ti hin. Insung mite ahiuvin, chuteng le api apute ahiuvin, sopi sanggam ho ahiuvin tin. Pathen a lamngam hin jong insung mi hin kingai kacheh leu hen. Lungmonna hi um pen ding ahi ti chun. Mihem a ikingai ahile, kikingai khel nom in. Pathen a ikingai ahile, umna jouse a hin Pathen toh ikiloikhom e iti teng le mun jouse hi anom in ti chun. Iji a jong Pathen ipansah a, inu a jong Pathen ipansah teng le Pathen in ilampi hi eiholpeh uve ti hi insung mite ahin api apute dinga phat tomcha khat kaga sei hin tin kei pha, keima phat man la. Chan chu tante kasei khel kasei ban um le mipi te nei ngaidam. Ka nute kiloikhom ho phat nati kit hitiuve. Kati. Tuni nikho hi igel a le, koima adei jong umlou ding jong katahsan e. Ajeh chu Pathen program gon hi mihem in apel thei poi ti hi. Athengsel in imuvin Vasi hi ivet na le chapang nupil, nupi lah a jong, houbung sungin jong ahin seitan, authority langin jong aseitan, simthei dol tah, moute lah a jong, mou thah lang lah a hi, vetjui thei tah, nute khat ana hi, hiche ho hi. Igel a le, eima deidan hile, hiche ho tua hi ama hinkho hi adei ding koima adei ding i um poi, i umlou diu katahsan in, ahinla Pathen program gon hi mihem in apel thei poi, tuni nikho hin, Tua ka masanga, ka masapi nan sei pan hi, hi mai kingai le. Adih in, insung mite ho ahin, akoi hita jongle, mihem a kingai a le, kingai khel mi jong um e, Pathen a kingam a le vang, hoilai mun hijongle, Pathen toh i din khom a, i lhon khom ding a le, lungmonna, lhamonna um e ti hi, kan seidoh nom in, hiche chunga hin Pisgah nute ho hi, houbung hina dol in ajouvin nute na mangin, khosung hina dol a hi tua, kin kahin man ahin, houbung hi, eiho kiti le, Churachandpur sunga um jat hi, ka um kim so ding chalan uvin hiche a hin, kilungkhat tah hin, thakhat hin ka pang khom thei uve. Hiche ho hi keiho vaihom them theina hilouva, nute ho jouse hin kithungaitona jal ahi e ti hi kahin phondoh ahin, hiche chunga hin nute hon, tuni nikho hin ka loinu Vahsi ka nuchan khompi u. Ama nei dalhahna chung uva hin ka bol thei pen u. Vel neocha hijongle kan pe diu ahin, Treasurer nu le Secretary nu hung dingdoh hen lang. Vel chu, ke khat hin hung lahpeh le chu nung phan te. Khat kahin phon nom am kit nalai in nute ho. General Fund nute ho jouse amasa kum duia hin apelou lai in va jongle, Secretary le Treasurer Finance amaho khut a hin nana peh cheh diuvin avel in kahin seinom kit in. Abana kum thah a jong idon kit diu ahitan. Hichan chu hitante keiho phat. Khat hin phon be kit ta ding ana, ka lhinglel dan chu, chan chu hi. Jing nikho hi nute ho sal nitna nikho iman diu ahin. Hiche a hi koimacha in a um, vaikon doh umlou hela. Hilai mun a hi, ikisukhom soh kei kit diuvin kahin temin kit le. Hiche a ini lamkaipi diu, lhamonna thu iseipeh diuvin Pastor Aulal. Ama chun phat ni ini manpi in hen lang, eilamkaipi u le ti hi, ama jong kajahsah masat pon, tua mi lah a kan mo phondoh jing ahi, chan chu hitante. CRC lama, mission lamkai ho jong, kimkei tabang in ahungin, amaho phat nape tive. Lunghem ni hijongle, hitabang phat ho, kitup keicha a mang thei a, eikoi pau, Pau Pathen, loupina chang jo hen lang. Tuni nikho a, hiche lai insunga, lunghemna muna hung ho jouse, muntin gamtin a sah le lhanga, u le nao, haosa upa, ahung kalsong ho jouse, CRC gamsung thalheng in salam kahin bol uve. Tuni hi kangaito le, sei ding hah thingin kalan. Ajeh chu CRC mina hung ding hijongle, hiche lai insung hi insung khat tabang a um kahi jeh u hin, atum beh in jong keima ding tah in jong hah kasan. Tuni hin hithei hen lang, amun hi lemchang hen lang hile, CRC President in eidinpeh u hen lang, houlim eibolpeh u le, kipa um lheh ding ahin, ahivangin, amun avang lah in, amun apharak jeh hin, ama hung thei pon, ahan jong ahi jeh in, kei mopohna hile Vice President, CRC thalheng a kahung ding ahi ti jong chu kaga seidoh hintin, dani hihen lang lunghem ni hijongle tuni a mi hijat in neihung lhahpeh uva, kiloikhom Christa jal a thisan, Christa thisan jal a Christian hina a um cheh hijongleu hen, kiloikhomna jat chom chom a kona nahung uva, chulai Christian Revival Church kiloikhomna houbung hung lhomcha khat sung hijongle, lunghem ni sunga neihung lhahpeh uva, insung mi Eiho lungmon dinga na umnau cheh uva na phat manlu tah ho na hin dalhah uva, hiva na hung lhahpeh ho hi ka ngaito le kipa um ka san. Ahivangin alangkhat a sei dingin kiloikhomna dol a na hung ahipon, i kingailut nau le tahsa le lhagao a insung khat hi jeh uva na hung ahi ti jong hi keima kigel le kinepna khat jong ahi jal in, nangho jouse chunga jong kipa thu abel in ka phong kit in, tuni hin lunghem ni hijongle insung mite hihen lang, ahung ho jouse hijongle ka ga seidoh nom khat aum kit in, tuni hin i gel u le i naonu, i chanu Vasi hi kum chapang cha ahi nalaiyin, ahivangin ahinkho alhing ahitan. Hiche hi Ezekiel themgaopa lekhabu 18 chang 4 a chun, Pathen in themgaopa koma chun, ven, hinkho jouse hi keiya ahin, mipa hinkho hihen lang, chapa hinkho hijongle keiya ahi, tin aseiyin. Achuti ahile tuni hin eiho kum hi atam le lhom thu ahilouvin, aneipa in adei phat phat na alah ahi ti ahi ilah u angai e ti jong hi ka ga seidoh nom in, tuni hin Vasi hi ihom tho uvin, ingailu uvin, insung mite keu hilouvin, khosung mite keu hilouvin, sah le lhanga u le nao in jong igel khoh uva ingailut tabang uva hi, ihom tho tabang uva hi, Pathen in jong ahom tho phat tah a alah ahi tia hi lungmonna ikipeh diu ahitai ti hi kalval a seibe ding beihel in kagel in. Hijeh chun lungmonna thudol a Jesu Christa leiset a alen laiyin aseijuite adalhah kona chun, lungmon kadalhahpeh nahiuve atin, John lekhathot 15:27 langa chun imu thei kit un. Ajeh chu hiche lungmon kapeh hi vannoi peh bang ahipoi, nalung u jong donsah hih uvin atin ahi. Tunia iseidoh nom u chu ipi ham tile, hiche lungmonna, Jesu Christa a lungmonna inei kalval uva hi akalval a seibe ding umlou. Mihem a iti kilhamon jongle lungmonna um theilou. Thi le le manna chungchang ahin, ei itoh khah phat le anatna khat aumin, ajo in, hiche langa pao khat in ahin seitan. Thina chungchang thudol ahin, kahoulim lele jin, thu tamtah tah kaseiyin, nikum July lha chun kanao ahung thi tan ahile, mipi ho lah a kahoulim dinga chun sei dinga beihel jengin, mi in a kasei petna chun anom nan, kei insung ahi phat chun kilamang jeng, sei ding um talou. Kangaito le hiche chu anat dan khat ahin, chuho jouse chu eihon jong batna inei soh kei u ahin, tuna hiche lai hung kikhom ho jouse in lungmonna ikipeh theina pen ding u chu Jesu Christa in lungmon kadalhahpeh nahiuve ati hi, ipi chu ham lungmonna, ama a hinna inei uva, ama ikingai uva, ama a hinna ichan teitei na diuva, ama ikou diu pa, ama a lungmonna inei pau kalval a chun lungmonna umlou ding ahi ti hi kaga seidoh nomin, tuni hi eiho dingin, hiche insunga dingin thinan vai ahom tan. Mihem hin inop manin tun thi tange akiti thei pon. Kei tukum in vang khongai ta dinge akiti thei pon. Tunia hiche laiya dingpa jong hi ajo phat le jong kathi thei ahin. Hijeh chun Keongphai langa kaum ahin, janlhah pung 10 makhai vel chun ka imu thei pon, ka phone a net kaga hongin, kaga vet le group a hung kipost in, apet pet chun hung jeng ding chu kanomin, ahivangin Jingkah lang le kati in, jingkah ma deu tah kahung kitho a, kahung ahin. Kipa aumin, hiche laiya khosung mi ho ahin, sah le lha hon neina um uva, insung mite ho lungmonpi dinga nana um ho hi kipa um kasa lheh jengin, thina kiti hi ajo in Pastor Haolal in aseitan, Adam a kona thina um ahi toh kilhonin, Semtilbu bung 3 chang 17 lang chu veleu hen. Pathen in leiset a kiladoh ahi jeh chun, nang hi leivui bou nahin, leiset a nakile kit ding ahi tin, Adam koma chun ana thuvailhah tan. Hiche leivui a kile kit ding pa chun, tuna hi ichung vana atoh jing ahitai ti hi iga seidoh nom kit un, hemnau le ilunggimnau pa hi Pathen thutep khat subulhit ihiu toh kilhonin, maban a hin insung mi ihiuvin, sopi u le nao ho, Pathen a kingai jing dingin kaga tem nomin, hijeh chun ka insung mite ho, tuni hin, tuna hiche lai a hung kikhom ho jouse hi Christian tahsan chena lhompi a che ihiuvin, van gou lo dinga kinem a, kiging jinga um chu ihiuvin. Solchah Paul in Corinth lekhathot khatna 15, 27 langa chun, thisan le tahsa khen vangam alo lou ding ahi ati kit in. Hiche jouse hi Pathen thilmo peh lah a, asan dan ahah lheh a, angaidan ahah lheh a, apom dan ahah lheh vang hin, thina kiti hi Pathen kom lhunna joh in i Bible uva akimu thei in. Hijeh chun tuni in, hiche lai a insunga thina hung vailhunna chungchang thudol a iga seinau hiche chu hihen lang, tuni in isopinu, ichanu Vasi hi asei masanga seitan, vailhun vaikunna a iche le mel lhaisel a eivailhun a, ivaikun ding jongle odam hiuva eivailhah thei chapang khat chu ahin. Hijeh chun ningkum achesa jong chun Pastor pa thina chungchang a chun, Pastor pa dammo sunga chun hilai hin aman ana jen in, kaven ahile kalung alhai behseh in, Pastor pa thi ni chun ka inneipi toh thilpeh khat kana nei lhon in, alen vang chu ahipon. Ajeh chu chapang cha ahi vang chun, aum ding dan, atoh ding dan ho kilem tah in atong in, akum hi chapang jongle anatoh ho hi mi nulhingset, mi kikhanlhit sa natoh, chi pohgih, chi burden chu apu jouvin. Hijeh chun ama hi tuni a alei hinkho abei ni hin, hiche chu kaga vel seidoh kit ahin. Hijeh chun aloipa jong hi CRC, Christian Revival Church kiloikhomna a Youth Department a dinga, Assam, Nagaland ahin, Manipur ahin, kakiloikhomnau sunga lhangpi a dinga mopo chairman ahi ti jong kaseidoh nomin, hijeh chun ama, amopoh khompi cheng ho, atoh khompi ho titauvin katin. Keiho jong kalung alhem lheh jengin nopmo kasauvin, ahivang alona jeh um tapon. Hijeh chun tuni in hitobang phat ho eimu tauva ahile bol ding adang aum tapon. Hijeh chun asei ding jong aum deh tapon, bol thei ding jong akinei deh tapon. Hijongle umlouna chungchang ahi toh kilhonin, bol thei ding pentah in, thil khat, along pon khat hin khu ving katin, hiche along kahin khu nau chu CRC pumpi in bol thei suna kahin bol hung hihen lang, tuin gamkai chairman pa in pon hin choi hen lang, hiche chu keihon hin khu ving katin, chujou tah le aban ban in program la um kate. Gamsung in pon ahin khu kah masai kah in phat chomcha kaga lah nom in, tunia hiche lai muna inneipa, CRC kivaihomna noiya Youth Department a Chairman Pu Kei ahile secretary kahin, hichun tamtah phat mang masa ho, ipi jouse asei chai tah jiuvin. Tunin tohkhompi tina jalin, aloi agol chengin, aloinu lhahna hin, pon khat kaga hu nom uvin, hiche chu Cashier nun hin choi in tin, pon ga hu uvin katin, kahu chai le keiho phat chan in kichai ding tai. Kei kahung din ahile, kakiloikhom nau, CRC Manipur gamkai a dinga chu chairman kahi. Tohkhompi Valamngam ama loinu in tuni nikho a hi, kei tah chunga kakiloikhom nau CRC Manipur gamkai in puna lentah kanei uve ti hi tunia hi, hiche vetsahna kahung din ahi e. Hijeh a chu keiho gamkai sunga Pastor pa in pon khat hin choi in tin, chikung kating gamkai a chu phat hung kichai in tin, chu ken le ken jong houbung lam ahin, insung lam themkhat ga man dia kit nom in ahi. Tua chu Manipur gamkai in katohkhompi pau loinu umtalou chunga kapuhnatna vetsahna Pastor pan pon chu ana pu in tin, abanin kajah jah u chun Kangpokpi a kum kahin, Kangpokpi Christian Revival Church in jong kapuna lheh jing uvin, keiho jong pan kahung lauvin, Kangpokpi pumpi thalheng a chu keima kahung din hin tin, chua chun pon chu kahin pu ngal tapouvin, reception a chun kahin koi tauve ti chu ga phondoh ahi. Chule athumna in, hilai insung, Pu Thanglet insung hi phat masang laijin kana chenkhom nau Christian Revival Church a kipah thanom tah a, lhagao langa phalna neitah a kana umkhom u ahin. Gal le tol jeh in kahung vahcheh tauvin ahile, kei chu Kangpokpi mun a hin kana pensa mun ahi jeh in, Kangpokpi a chun CRC ma ga um le kakibang ten tan. Amaho hi hilang Lamka lang a hin neh le chah jong themkhat nem jep in tin, chuteng le lhagao lam hin pa jong kihat jep in tin, tin lhagao gam abul lang tin tante hilang a hin aga ti suh in ahile, hilai mun a hin ahung cheng un, ti chun genthei tah in hinkho ana mang un. Ka umkhom lai u chun kei hi amau insung a hin tuchan kana pang in ahi. Hiche a chun insung in kin le dong ipi jong le phone tho tah a hinkho ana kimang khom ahin, hilang ahung kigeh hin ana kikhen tan. Ahin insung inchen hahsatna gentheina ahi jeh chun, hiti chun amaho jong hi genthei tah a um un. Chule Lamngam hi ahung kipei thei le, kei jong lamkai kahi jeh in hilai hin phat seh a kihung jing in. Hiche a chun hilai in ma hi sah ding ahin gon na, Lamngam in thi ma hita hi aga seh le kathanom lheh jing in ahi. Agentheina hahsatna ho jong kile in tin, inchen lou te hi nei in tin, gamsunga dinga lamkai khat jong ahin, tin api um tah khat ahin, a inchen ding chu akidei in ahi, ana kipapi lheh jing in ahi. Hitoh kilhon in, hilai a chun kachapa hi class 10 achai ahin, hilang ahin, hilang hi school hi kadei in, class 11 hi hostel a aum in. Hiche a chun kum khat class 12 sim ding pa hi, hilai a hi kapu te um e ti hi ahin hetdoh phat na hin, Lamkhup te in a hin apansah in. Hiche a chun hilai apansah vang a hin, hilai a hin akichem in aum in, hitia chu ane khom un, don khom un, hitia chu apu te insung a hin hiti hi akimangcha. Hiche a chun ama chu 12 asim chai in ahung kile tan. Ahivang chun hilang hi asei jing in ahi. Ahin kapi phat tan ti chu asei jing in ahi. Jan hi chun ama hi um tapoi ti thu chu ahin sei uvin ahile, kakom tah ama chu nu gun jong chu, he, kati iti tam kapi phat Si pha a iti dan a thi ham ti chu alung adong. Tia chun ama jong chu akhut athe jeng in tunin insung mi chu hung ha hung thing tapon ama chu kapi lungdam sa vet chu kavet ding ahi, kamu ding ahi ti chun ama jong hung in pon khat jong ahin kichoi in aman alungdam theina dingin insung mi thalheng in aman pon chu hung pupi un tin ken phat kaman gamkai ahin, houbung lang hin insung ahin, hichan chun keima phat chai hin tante. Houlimna ding hin ipi a kipan a, ipi a kichai ding ham, akha in. Ipi jongle tuni a hin, nute kihoukhomna, Women Department a, lamkai, chairman hina in, kahung dingin. Vahsi hi janlhah a, ahinkho abeitai ti thu akijah le mi jouse hin kidang akisan, kilommo akisan, mihem hin a chu kilommo kisa ahin hijongle, Pathen thilgon hi mihem in itel thei pouvin, Pathen in itipeh nikho ahin le, akisai chu akisai ahin, anung ahin, adamna lai ho, lunggim tah, ahilouleh lunghel tah, puidou tah in hinkho kimang jin. Hiche banga chun tuni ahin, hiche lai insunga lunghemna ahung hung in. Chule Vahsi hi ahung dingdoh jousen isei tauvin aphat dan, ahoi dan, afel dan ho, isei uvin. Hiti chu ahin, nute kiloikhomna a dinga, nu khat in eidalhah u hi, nasatah in khomhaona kinei in, nute hi akimangin tahsa lama dinga. Lhagao lama vang chun Pathen in adei a kilah ahin, ipi hijongle, adalhah insung mite jong Pathen in phatthei boh intin, lungmonna pen tin. Hijeh chun, gamkai, Manipur gamkai kiloikhomna nute in jong, Vahsi hi ka it mama uvin, chule ka thomhaopi mama uvin. Ahinlah bolthei imacha akinei tapon, athi chu athi ahitan. Akibol thei pen, adamna lai ho, kilhamonna ding le ama kangailu uvin ka it uve ti vetsahna in, pon khat gamkai nute in, pon khat kahin pu diu ahin, chuchu secretary nu hin choi intin, chuchu kan pu uva le. Phat kaman nom in. Amasapen in ngai umtah, inte langa nu Vahsi in, eiveisan uva. Ama ngailu a hung kalson ho, ken insung mite lunghempina hung kalson ho jouse nabonchauvin ngailutna salam kahin peuve. Kei hile Thinghangphai CRC houbung mina kahung ding ahin, Pathen thilgon ho hi, akipel thei poi ti chu amasa hon asei soh kei tauvin. Chulai a kasei nom chomcha chu i Pakai Pau Jesu Christa jong chu thingpel chunga penpen lai chun athi kon ta chun, ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhai tam ti jong chun Pathen in adomlha deh pon, ahuhhing deh pon ahi. Chuchu Pathen thilgon kipel thei lou khat ahin. Jesu tuna eiho chunga hung nung ahi jeh in, eiho dinga chu insung mite ding ham ahilouleh ama ding ham khat a chu thilpha hi teitei ding ahi. Ase chu hikei lou ahi, Pathen chung uva thilse koi kei lou ahi. Apha khat lou sangsang hi teitei ding ahi. Chu ahin, hichun, tuni hin, ken jong neocha khat kapohnat khat keima, changval a kapohnat khat sei tare leng. Aloipa Lamngami houin sa mistri a kaman u ahi. Ni masa nia chu, aloinu natse chu, jingkah chu abe dinga, kachapa Lulun katep le, kache tah ahi ti, ache ding chu kigong le pastor pa hung kiu. Ala, nabang toh, pastor pa toh kajo toh, ken Pathen ni le, houbung toh, thakhel toh, kop le kei kakipe tante tia chu, kache da le. Tujan chu athi thu kaja nei le. Kapohna lheh jengin, nommo kasa lheh jengin. Thilpha bol ding khat, ajo le kiti hi, apha poi ti chu, tujan chun kagel doh in kahe le, nommo kasa lheh jengin, chun, thilpha kibol nom tenten, ajo le kiti ho vang hi, tugel bol lou ding pha kasan, kadei ne. Hichu ahin, keiho, Christian Revival Church Thingkangphai ten jong, ama kangailut nau, insung mite lunghempina, kabolpeh sunu, pon khat in katum nom uvin, tengle nute lama nute hon jong, Government department ten jong ngailutna thilpeh kabol nom uve tin, amahon hung bol uvin tin, houbung langa abonchauvin hung un lang, chu kan chai u le, keiho Kangpokpi Christian Revival Church houbung te phat achaina tante. Hung sao tou thim tan. Hijongle nanga ham ham tiuvin. Tuhin pute phat nape hitiuve. Thanam nute, thanam pa te, neh teitei. Kasei jong kathei. Katanu, tunei va in. Ai da sa hi, khao he thei ahi. Ati ke ti he ta. Tukah ding la ka da ka pon ten. Ya mi hal mi ten, tunei va pan khon mi ba le kyong lo ba te. Jan jong na le va kong hai. Silong, silong lai te. Ka pa ma to su ka lam na ya ro ka ta se. En, ka ne kel le. A sa ki na tu sa kai. U le long ka ne do. Keima testimony kasei te he, lamon a thu kasei te he, ka tute chunga thu kasei lam kagel kalung adong. Atutu jong hin, kei jong hi, thengban kisei hen lang hile. Ahung dindoh na na vang a hi, akapsa kahi. Pumpi a mi akiman lang chunga kihon lang kihoi le len kipa hi, kalung adeu. Ahi teng la. Asei lou thei, ahi talou chun. Kasei jeng le. Kimnei va hi atah le. Kalung ase. Kalung ase ta chu kei kap le ka no re ta in. Tua kipat hi aman le. He pu na kile ram, na le ram. Ana ne na ne, iti talou ni le chu ka pu. Aneo lai lam a hi, thingphai la ka ni pi ngai. Tua na ko ko ni pi le ne am lai. Ala lam na, api lam na hin lai chu. Ka ga chen le, kei ni nupa ka kinah lou hon. Kimnei va, nu le pan Kimnei va hi thokang pe ra ko hiam me mata panga te, keima ni kinah. Ahi teng la ka. Ama cha cha le na ya, tun jong. Vangse mana kivangse jong le. Numei ni le pasal khat ahi da ha. Kasei ni tam pan a ding le le. Ai, na ka kipasal sah vang hin, numei ho sang kei hi kalung aneo in. Ajeh chu, ka accident la hile, tuni jong tun hou neo jong ahung in jala jong ka tou kho, aman asei. He pa, Vahsi hi, ijat khat ngaito loi tam ati. Oh, thil aman to. Mi angai lou hung si, ibol kit lou su ngai ram nante, kati. Ai, chu athi chu ka kipapi ahi pon. Ama um tai jong le, jele be hung tolsong, muntina um, jong le, khosunga um ho, houbung lamkai hen lang, jong le, tui te jong le. Tuni Kimnei va hi, avela jong ama thu jong kasei talou ding jeh in. Ama khel in, apupa khu keima in, ahung jouse, salam kati e. Aman he pu ti talou ahi. Ajong la, mihem kiti chu, nikhat thi ding, kiti, thi kiba hi. Sorkar a kan sei ding, sei sot na phat jong tina tin ta no. Aban jong um nalai in. Chule he ngam ahi in, ate pi, ate pu, apa te, nu te pu hi jong le. Tu hi mi asat ba nya phan. Kei ka ngol nai ka ngol ham kati le. Mi ul la la chu ka phan. Kum khat sunga ka nu ka pa ka ji kichai. Pasal chang khat te. Alung chong to man lou. Ipi a kisang ka. Ipi bol a kihoupi dum le. Kitoh man mong mong lou hi. Khonunga kang bul le pa kang bul yang ka na ka lou ye na ho, ka na to na ho, ka mu ni pha pha le. Mi mo ka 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 ka. Abol lou koi katin, aphalou. Jong tu kat no, ma kabol ai. Ima thina ka ju ko rong ka mi ju kham pa ti. Kana ma kani ai. Ima thei mo mo. Ima su no le ka ticket le. Itu a, doctor sa no ka ma ka chin le. Ticket na bol na wan le ticket se su. Ticket le te le. Na a te le na chi te te le ticket ka long a don. Alang, ka siguro eh. Tun jong, lam ngam ahi in, Vahsi te pi hen te pu na hen, insung mite ho jong le. Tu hin kho na sa lou eh. Ye thai le, du le ba ham le, ya na ple ne lu ho. Ti tu na ra nong pang ne hin. Ti chu ai dan tu ru chu ya la kai le. Kin ka na tu sai ta eh. Na han sa nong ai. Dong ma tu kha kha sa ti hi, i bol lou ngai ta ni. Kei jong thi ka bai, ni kha ka thi thou thou le i gel doh lou le. Na le gel na kap te si chu, in che na kisim ni. Min chu mi ma khom chi. Varon kilhai jong le, akisel thei, foreign a gam thei. Pathen an ko mi pen ko mi na pen thei. Nom le chun, da le chun, na chi thei. Kei bang thi bing kiti thi thei. Ahin, Vasipa in foreign bol a ti kise. Vasi adam hi, ipi tai mo Vasipa kati le. Anat dan hi tiam a serious ti mo. Nikah matai kong kipat kong lhai. Kong le gari hi, amang gari, amang nikah matai ti le thei ponte, le thom te, ti ong ni ong sei nom. Ati tun nat sat ti ho hi, mi koma ati dam poi ti ong ka sei nom. Itin mo tang ka hung. Ka hung le, kan ma ma, ko lam ka pha ke lam ta ka hel le ni, sun Lamka hi, district ai lo yin. Ngat at lam ni ti ka thei le, lam na ka te le, ka lung dan ni, ka pu pu le, district hospital hung thi lo. Ka ti chu ka, mi ka doh, hung lai ra, hung lai ra ka ti le, kin le ba pa ko ra ka ma tum ya ka ta sa lo, Vasipa ai nim le. Ko ra hai mo ka ti le. Iti ko ka mo ko ra le. Vangse na ki vangse jong le. Vang phat um te. Aman jong amu tu vang la. Hai pun hong ha, hong jong a si. Nang dam de rang ke. Ol mo. Ka pi cha ke hong che sa ke lam le, ka ke lam lo. Ko ti lo le. Tunai ka si ding dan dan. Amai lo ko tin nang. A thi rang ka koi. Ayang Pathen pura mai in, i chan lo de ka sang tan. Ai ti ku jong le. Yo ko na thu a ka ak tian le. Tute ho. Insunga um chu tute le tuta um kating, nungsang a kiti le, Minghing ahin, Minghing hi, kei a pasal tang khat kahin, nang ija khat a kana nei hi. Ka min na kin tupa kati pon, pasal tang khat kahi, nang hi ka naopa nahi kati a kana kisei. Phat asot jep jeng tan. Hijongle. Sot pi jong sei pong katin. Chomcha phat kahin man ding ahin tin. Ipi le tuni chanun eidalhah ni u hihen lang jongle sopi u le nao mi chijat ho hi namel u kaga mu a. Nangho toh iga kilemto uva ahile, Pathen ngailutna le nangho ngailutna hi loupi kasah in. Chuchun nangho jouse chunga kipah thu kaga seiyin, tengle eisempau, ipau Pathen kathangvah in. Tunia phat man ding hi ngaito ahile, koi jong chu thalop um pon tin, phat man ding lah a, program ga chan lah a, thaset um pen tah ahi. Ahinla asei masa hon asei bangin, seilou theilou ahitan. Hijeh chun, seithei hih jongleng chomcha phat hin man gong katin. Phat jong ana geisang tan, kisun lel jong um tan. Lima tou, ijat ham khat um jongleu hen, nisa noiya dinga ahilouleh, panla tamtah i um u ahijeh in, kangaito ahile kipa um kasah in, jan lha a kipat in, jan khovah keiyin khosung nu le pa te hihen lang, chuteng le sah le lhanga u le nao te ho jongle nei khovah pi uvin. Tunin jong mi chijat hi vannoi boina chibang ho lah a i kisuhkhom uva, keiho ngailut talou, ngailu a hichan geiya nahung kalson ho kagel le loupi kasah in, dani ahivang kakipah in, hijeh chun kalungthim in Pathen kathangvah in, nangho jouse chunga jong avel a kipah thu kaga sei kit in. Tuni a hin kisei hen lang le, kisei them hih jongle sei ding tampi um kha ding ahin. Dani ahi jeh in, thil dang tamtah sei ding um jongle, hiche chu ga dalhang katin. Themcha kachanu chunga kakipana ho kaga sei nom in. Tuni a hin, kachanu hi Vahsi hi, tunung teng le achungchang a hi, phat jong kaman talou ding ahi. Hijeh chun tunin khankho thu ho le, ahilouleh phat chesa ho hin sei leng, lunghem ni, lhaset ni ahi jeh in, kei jong kakitim jou lou ding ahin. Hijeh chun tuni a hin, kipah thu lang joh kasei nom in, Pathen loupina dingin. Hichu kilom lou tah dinmun hijongle, kipah thu lampanga kahin sei got ahin, eina hethem un lang. Keiho hi, Kei hi kahile, apalen u, Vahsi a dinga apalen u kahin. Eihelou nom uva ahile, keiho hi ucha pasal li kahiuvin, numei ni kaum uvin. Kei pasal lah a len pen kahin. Tua Vahsi pa hi ahile, pasal lah a dinga athum channa ahin. Hichu keiho insung umdan thu hihen lang, hichan chu hijeng hen lang. Kangaito le kaga sei bangin, tuni ahin Vahsi hi kakipahpi in, kakithang-atpi in. Ajeh chu kasei got jongle hahsa kasa jin. Tehse ten nasei jiuvin, thilha jahlou, sangah jahlou nati jiuvin. Mi a ding vang chun ima hiponte. Mi lim mi mel jong aphapon. Chuteng le mite jong aphapoi. Chihna lang le thepna lang a chun mi jong adel pha jou poi. Ahivangin kakipana ten khat chu, ama jahna a jong kana sei pon, hijongle tuni ahin nalungdam sai ta jongle Vahsi, napa nachunga kakipana kasei e. Alim jong neocha ahi. Ahivangin ama hi sopi nga anei in, program a jong chun imu uvin. Mi unu ahi jeh in, neocha ahi a pat na hin, insung genthei ahi jeh in, gentheina hahsatna tampi ana thoh. Ajo in jong, authority lama konin apu in ahin seitan. Neocha ahi a pat na hi, anaote ahin koukhah ahin. Hichun gentheina tahsa lam dol a chun hahsatna tampi athoh ding ahi. Ahinla, hiche ho jouse chu leiset mihem ihi jeh uva ahi. Ahin, ama hin Pathen ahin he in, neocha, chapang cha a, ji nei ahi. Ji anei ati kaja ahin kalunggel a chu, ipi hung um ding ham ti hi, kangaitona lenpen tah kana koi ahi. Ahinla ajo in kaga seitan, thilha jahlou, sangah jahlou tehson ati bangin, ama masanga jong kasei ngam pon, mi masanga jong kasei ngam pon. Ahivangin anung langa kakipah, kapahcha, kachanu hi. Hichun tuni ahin, aman het ahi jongle, napa kei hi nachunga kakipah mama ti kaphondoh. Tuni chana hi, anung lam thu hi ahahsatna halkhat jong kakom uva kija lou. Hichu kapachatna ahi. Athei toh ma, a insunga dinga, apasal insunga dinga pan ala a. Chuteng le Solomon in asei banga, athei toh ma, apasal a dinga lallukhuh apanna hi kakipahpi ahi. Hichun Pathen jong kathangvah e. Hichun tunin nathi hi kakipah pon. Pathen loupina naphona, napate ho nachoiatna le nanute ho imacha hilou, sana dangka nasuh a, napasal jong lallukhuh nakhuhsah jeh in nachunga kakipah e. Nachunga kipah thu kasei ahi tuni ahi. Teng le anina a dingin kaseitan, Vahsi hi chapang cha a ji nei ahi. Alhunna te jong hi mi phatah ahiuve ti hi tunia kaphondoh ahi. Pathen masang le mipi masanga. Atehpi, atehpun jong ngailu in, tuni chan ahin kachanu demna le phatmona kamcheng hi halkhat jong insung lhang jong ahet ding katahsan lou, ken jong kajah kha lou. Chen jong hitobang tah a Pathen jal a, asunga pot jong hilou ngailu a, amo khat don a, lungmong tah a angsunga athisah thei jal uva hi, achung uva kakipahna kaphon ahi tuni a. Hichun tuni hin ngaito ahile, kisei thei hijongle sei ding tampi um inte, hijongle ti ho chu tunin thildang sei dai tiuvin, kasei bangin achunga kakipahna ho kahin sei ahi. Hichun tunin jong atop ni ahitan kachanu hi. Hitobang phat hi kimang kit talou ding. Ken jong kasei kit talou ding ahin tuni ahin. Kachanu sei hih jongle, tuni in kacha leng thei dinga hung kalsong jousen tunin, kachanu nangailutna jal uvin, ama banga na insung uva, najipa uva dinga lallukhuh hithei dingin tunin, Pathen in nangho jouse namangcha leu kanom. Chuchu tunia kachanu athi kakipana hilouvin, Pathen ahet jal a thilpha abol a, Pathen loupina asodoh jal a tunia kaga seidoh ahi. Hichun tunin achaina keiya kasei bangin, kacha leng thei ding ho jouse, Vahsi kachanu tobanga hi leiset lam chihna vang kahepoi, kaseipoi. Pathen jal a chihna neiya, theitoh ma insunga dinga umchan pha toh a, Christian hinkho podoh a, jipa dinga lallukhuh hithei dingin, tuni hin nabonchauvin Pakai mina katem ahi. Hichan chu kasei thei hen lang, mo a thusei thei jong kahipon. Chanu kina thu kasei talou ding jeh a tunia hi, aphatna ho kana sei ngam lou ho chu tunia hi, Pathen masang le nangho masanga kakipah behseh jeh a kahin phon. Kakipah e, kasei khel um le eingaidam. Kei jong chang khat chang ni beh hi kaga sei nom in. Vahsi a dinga chu apa kahi. Tunia hi kasei louva ahile, kachanu chunga kaseina phat umlou ding ka. Tia kasei a, itia kajong khat na hethei poi. Amasapen in tunia sopi u le nao, kachanu ngailu a hung kalsong ho jouse, Pakai Jesu min in salam kape. Kasei nom atam, kalung ahom, kasei thei. Atahsa damlou chun kaga che ji. Pathen thu a jong kalhamon nom e. Alou le inchen khosah chapang ho thu jong kavailhah nom e. Ahin vang seidoh theilouna kalungthim a hi, kanu abingin kalhisoh in, imacha jong akoma kasei tapoi. Kavet hon akoma kaum. Ima seilouvin kaum. Hitobang dinmun kahi lai chun, hiche kachanu hung thi le, hitobang hinkho kamang doh o, ti hi kalunggim laiyin, ahinkho ahai ahung bei pon chun Pathen lhamonna ahin pen. Ahung laicha a ahung bei chun akap amaho chu kalhem thei tai. Keima chu lou lou. Pathen kathangvah. Kalungdon a, kahinkho man ding kalungkham laiya Pathen lhamonna. Chate chunga alengvai ho, akap ho lhem thei dinga lhamonna ahin peh chu kakipah in. Tuchan a chu kakap lou hin ajou lang uva chun kamitlhi apot in kakap. Kap lou ding kati e. Ipi jeh inem? Kachanu hi asei masa a pate hon, houbung mi hon ahin sei tai. Alhunna ding hi hoitah a kei a kahet cheh ti. Hijeh chun kalung among in kap lou ding kati. Ahin vang hi hin ati. Kati apot kakap. Kahinkho thusim hi chomcha jong hi kaga sei nom in ka inchen hung kipat dan. Anu toh keini hi, la hi neokhat kaga kijih ka. 1992, tarik 25, lha 4 a chu kana kichen lhon ahi. Hichea chu kana kichen lhon ahi. Ama hi tuni chun imu tauvin, apen kum ho jong tarik 9 lha 5, 93 Sunday hin ana peng. Jan pung 7, pung 7 makhai chun ana peng in, apenna mun chu Ilalei Mata Thingphai ahi. Hichea chun kana um uvin, lai kon chun kana khosa uvin. Ama hi lha 3 dung ahung hi hin, anu toh keini hi akihahsat jeh chun lou thinglhang lei kana bol lhon. Hiche a chun changham bol lai tah chu ama a uh lai ahin, kamaban lhon a chun thingkul a chun doi, pon doi kasem kit lhon. Doi a chun kalupsah lhon. Lou chu kathou ji lhon. Hiti chun ahung kap phat le anun agavel ji. Hitia chu kana kimancha u le, kum hung lhun pon lang chun chang at phat don ahung hi chun, Naga gal chu ahung um tan. Hiche laitah chun gal hung kipat masang jeh chun, keima hi tahsa dammo in, Dattom lang hi kahung. Amani nucha chu anao chu lha 3 bep hi nalai tua adeinu hi. Hiche a chun anu toh ama chun chang ho chu ahin bol lhon in, gal um toh ajam jam nauva chu ama hi thousi in aluchang ho hi ana pe le, apum a hin tina ana soh tan, asam jong akeh thei tapon. Chang ho ahin bol jou lhon in ahung, kei jong kana dam jeh hih lai in. Hichun kanung che kah hin ka in a hi ana kihal tan. Damlou a hung doh chu langa hi tuchan a hi kasa dou kahi. Kel a kathi ding ham kati le, Pathen jal chun, Pathen neh ding ho, don ding ho, eikhoto thei ho chu eipeh in tuni chan gei hin Pathen jal in kel in jong kathi pouve. Kahin kho thusim u chu neocha kaga sei nom jeh a chu, Naga gal a kihung jamdoh in, Leimat a thingphai a pat chun, hiche a chun kahin dalha uvin, 1994 kum hin ajouvin jong, apaneo te hon ahung sei tan, Natjang hi, ahe jong um ding hin Keising, Khopram ti ding hin Natjang hung kana cheng uvin, lai hung kana tung lhon in, gal a hung kijam chun. Hiche a chun kum 6 ham kahung khosa lhon in. Hiche lai mun a hin kapaneo te hon kho ahin sem phat hin, kum 2000 kum chun hiche lai mun hi kahin jon suh lhon in. Hiche lai chun amaho neocha cha ahi nalai jin, ajou apa te hon asei. Hitia chu hinkho genthei tah in akimang hi. Ama hi hil jong kahil lhon pon, anu le keini hi mi kammol kahi lhon in, umchan ding khanchan ding jong hi kahil thei lhon pon. Ahinla ama hi akihet in, chapang alen pen ahi jeh ham. Anu le kei hi kavaikon doh lhon jongle neocha hi, kahung lhun lhon teng le an eisempeh lhon in. Kaneh chai tokah lhon a chun kakom lhon a, atu kaneh chai lhon le kong ho chu hi. Hiti chun eina jen lhon in. Ama chunga hin kamse jong kana lha lhon pon. O ngeilou in jong kana hou lhon pon. Hiti chun kana um uvin, ama hi kum 2009 kum chun chapang cha kum 16 alhin kum ahin ji ahin nei in ahile. Hiche jong chun chapang ahi jeh chun anu toh keini apate ho kalungkham uvin. Kaikhen dila amaho kilungset chu kaikhen jong chu Pathen ihou toh kitoh lou ahi jeh chun. Pathen thu thu hitan ti ta chu chapang cha hijongle, ahita chu ana kiumsah ahi. Ahinla apalen in ahin seitan, tuchan gei hin akichen lhon a pat hin lungnom mo tah a, in lang ahung phah khahna jong aumpon, ahung jamna jong aumpon, chule a inchen Amazon lang aseisetna ahiloule, hiti hin eibol uvin ti kam khat cha jong tuni chan a hin kajah lou ahi. Hijeh chun achenna te chunga jong kipah thu kaseiyin, chule kachanun jong hitobang ho kasonlelna chunga ajo a tuni chan a, aleiset gal ajona chan a, chulai mun a hin, alung, ahinkho abei thei ho hi Pathen in mihem hi, ahinkho hi eiteppi ahi jeh chun, hijongle lhon chu ache ding ahin, hijeh chun hichan a alung ho chulai a vui thei dinga alhunna mun a, mipi hijat hin ahung kikhom uva, nei oppeh jeh uvin nangho jal in Pathen kathangvah in, nakom uva kipah thu kasei. Sei ding jong kahe ji poi, kei hi thusei thei jong kahi. Tun jong hiche lai insunga tute ho nahiuvin, Ngangam ahi, chule anu apa nahiuvin. Lunglha pou te, in a jong hung da uvin kikom u te, katute jong chu ipi dia ken don lou a kakoi tham. Kajo chan a chu, kei jong pan ka lah ding ti hi tuna hung ho chunga jong ka ga seidoh nom ahi. Ka sei thei poi, ka chanu Kimneiva, boi tuni hi. Na pa hi kei hi thusei thei ka hi poi. Hijongle na long chunga hin ka hung ding in. Na hinkho thusim kan sim. Na pate ho jong pasal li ka hi jong ka hung soh kei, a um soh kei jong. Na nite ni hi mun chom a um hi jin hung thei poi. Mun tina na naote ho, na ute ho, na nuneote ho, na pute ho jong na nu ahi. Ahung soh kei uve ti hi. Jata hi jong chun na koma ka sei nom ahi. Na nu le kei hi nei vui ding ham ti hi, keima ka na kinepna, ka long sunga na ka ding ham ti hi. Keima na kinepna ahi in, ka thi nung teng hon jong le, na naote lhamon dinga ngansia na kinepna ka nei ahi. Tuni hin nangma long chunga keiman thu ka sei tai, ka thilong tai, ka gel le hahsa ka sa. Hijongle lunghai sel in chen lang, na jotna mun ding jong chu kipana mun. Hijeh chun lungkha hen lang. Lunghai sel in che tan ti chu ka vailhah ning ahi boi. Na paten, na sopi ho, na u na nao, ka bol khel u le ka suh khel u, nei ngaidam un lang, tuni hi na pa in ka thusei na chunga hichan ti hitin, seikhel seival um le houbung a um khom ho jouse, Pathen min in kingaidam un ti chu ka taona ahi, ka kipah. Ram Kimneiva nungsang te ahin, amasa jep ma chule Kimneiva pute ahin, tua hi Pu Thanglet pute phat na pe kit hite. Phat masapen in tunia thina manna sung hijongle, khankho a kimuto thei a phat pha eipeuva Pathen thangvahna kahin pen. Tengle tunia katunu lungdapsa vui dinga Minister la eipanpeh u, Pu Reverend Seilun, General Secretary, CHRC, ama jong jana kahin pen, tengle tohkhompi ho jouse jong jana kahin pen. Phat hi kahin lap lel dehset in, Jesu keiho hin kajavah pouvin, jingkah houin pung gin jou chun kajan, ipi le devotion kichai tengle kiche tante ti kagelin, jingkah devotion a chun, katute insung hitobang dinmun aumtai ti chu kaphongin taona a kahin kom un, kikhen jouva hi. Api neo jong ahung nomin, hijongle tuni hin kakhokom chalhaipi a jong kangailut tah u naote khat, api na, achaneina a hinkho lim khat jong aum kit jeh chun, api neo hi hilanga chun kahin ngansi lhonin, api toh kei hi insung thalhenga kahung hi ti chu phat masa kaga kiphon in tin, kei ahile Thanglet dinga alungmanna dipa chu kahi ti hi kaga sei hin tin, ka insung dinmun ho hi ahelou ho adinga, tuni khankho ning kasut ding ni hijongle, Thanglet apa jong hi alungman kaneh u ahin, tengle anu jong hi alungman kaneh pha u ahi ti chu, iti dan ham ti chu khankho ni hon naga geldoh diu hitante. Tunia hi kei houlim lou thei jong chu ahin, ahi dehset in katunu Vahsi nungsang ho ahoulim le lhing jeng chu ahin, hijongle mapate ho ahung houlim nauva kalungthim pang katah tah aumin, kei jong chanu chang khat neiya, nangho banga hi pu nadosa kahin, kaga gel le Vahsi nungsanga insung mite ho puhnat ding dan jong kagel le kathoh lel chomin, chutengle katupa Thanglet insunga dinga jong athoh lel ding dan hi kagel le, atehpi kanaonu te hin phatseh le kin le donga kimuto tengle insung thusim kadong jin ahile, amounu chunga lungmon le akinepna ho thu jeng asei jin, Abang le kakidai jiuvin. Avibe le namonu kihung sih le phading ti pouvin kakidai jiuvin. Hichan geiya chanu sanga lunggel khomtoh ni mou khat alhahsuh hi katute dingin jong thu hahsa lheh dingin kagel in ahile, ibailo diu ham. Ama hi eiho jouse lungtoh ahi banga Pathen lungtoh jong hintin, hijeh chun Pathen in alungtoh mihem chu genthei hesoh thohsot dinga hi aphal lou jeh a, vannoiya ahung lhun be ding genthei ho hi ahetsah nom lou jeh a la hin kiti ahi. Ila diu tilou lhamonna ding dang chu aumpoi ti hi kaga phondoh nom ahin. Hijeh chun tunia ahi dehset a katupa Thanglet hi kahinkho themcha ama chungchang hijongle, aneo a kona ama hi naolhum pen kilhon a, gollhang maimai tah noicheh nalai ahi. Hijeh chun anu hin, natupa hi nakilo dem tia khavei khavei le hin kei koma hung khulai leng jin, atupa phoh ding hil ding hin ahung sei gun set in, anoicheh ahung ban chun ken kahin kivoppi in, ahinkho jong kahin suhset topi a, achaina lama hi, na a hi, Pathen thu lama gospel kipana thupha a, male voice kaphudoh a, hiche hinkho hi kahin kisem jang na mihem khat chu ahi. Hijeh hin kichenna hen lang hile, thu chun ahahsat ho hi, ima ni hijongleng apute lah hin, ahahsat gentheina ho hi eikoma sei tam pen kiti hin kagel in, ahinla, ichennau gamla jeh chun a insung boina ho jong akihe man pon. Tunia kihet le vangsetna, kou kit theilou, pel theilou, thinan vaihomna kum ho hi kagel le, kapuna behseh jengin, ibailo diu ham. Ache masa jong um intin, anukhah jong um diu hintin, tulai khang chedol le phat chedol vang vet le, anukhah ho hi khang vangse khang a hi lut dinga kium ahi ti hi kaseidoh nomin, hijeh chun che masa hi avangpha jo ahitai ti lau hitin. Tunung tuban teng le tua moute, chuteng le tute ho jong Pathen lungset chang uvin lang hitobang khankho a kale lam hi toda beh jeng uvin. Khankho thu a acha anao um uvin, ateh khang joh hin vui thei dingin Pathen in insung hi phatthei boh tahen ti chu mipu hina themcha khat kaga sei hintin, apen jong ngailutna jal in katunu pon khat hin khupi intin chu kakilhah nau hitante. Mipite ho hahsa lheh jongle, nu Kimnei vah ngailutna jal in napang hamham hitiuvin, mancha kit hitiuvin, tuhin insung mite phat alo thei dinga lom ho, khat le ni hijongle ahin lo diuvin phat ipe tauvin ahi. Pathen lungset mite ho ichang uvin, tuni iti phat te ho hi koiman phat ana tep lou, chuteng le ti program umin hilai mun a kikhom ho te ti jong hi ahin, hijongle Pathen ilungset mite ho changa, hilai mun a chanu chunga ngailutna jal a hung kikhom te ho jouse, Pakai Jesu minin salam kahin pe uvin ahi. Adeh deh in hilai jan hi ahin jan sot thim in, Reverend Seilun in inform in, chuteng le Pastor Haolal in jong phone in bol in, kei hiche hin RIMS a hi, tia ka loinu pa hi ka boipi u ahi. Ama jong kisukha a chat thei talou. Hiche chu ka boipi u ahin, hiche hin boi lheh jengin jana jong hi ka toupi khovah jeng u ahi. Ahinla, itobang, hilai mun a hi kei ka che ngai ding ahi, ti hi ka seiyin, chuteng le mi ho Chuteng le adang dang ho, te ho hi ngansena hung kinei. Hiche, hiche lam chu hase da jing hitin. Boina hi ito teng le hin, sei ding, bol ding, te ho jong helou khop in hin, pu te ho kinei in. Tunia jong hi, hilai muna hi, ahung dinga hi, ka u teni jong hi, hung thei lou dan hin kilom in, pastor damlou jeh in. Hijeh hin kei jong kin le manga hi gadel ding hitante kati in, Reverend Seilun toh kakihou jiji in, program hi ichan ding hitam ti ho hi kasei in, ahile hiche hi hin latna nati ti ho hi ahin sei in, chujeh a kei jong kahung lhai paipai ahi. Kangaito a le titobang thu ti ho hi kijah hi, nommo akisa in, thomhao akisa lheh jing in, hihen lang hijongle eibol thei ahi tapon, Pathen in insung hi adeh deh a chapang cha ahi hon in, lamgam te loi cha ahi, chuteng le nao thum anei hon hi, chapang cha hi nalai ahi in, amani jong hi, Pathen in ana puihui a, chuteng le adeh deh a jong lamgam jong Pathen thu le la a hung kimanchah a, chuteng le support hung kipeh to uva, na ahin toh te ho hi kangaito a le kipa um kasa lheh jing in, hiti tobang insunga hi, hou langa chuteng le mopohna ana nei behseh hi kium lou hi ding hintin, tila chu, kei kahi in, chuteng le kei noiya kinlet ahi in, aban ban a hi, khosung vengsung hijongle natunga hi neocha cha jongle hung pang ahi in. Lamgam jong, chapa lamgam jong, hoitah a pan ahin la a, chuteng le aloinu in jong support hoitah a ahin pe a, na ahin toh thei te ho hi kangaito le kipa um kasa in, tunin insung mite, akim tapon, hihen lang hijongle, hiche program te ho hi, khongai a, khongai ta ding, tia hi koi thei ahi tapon, jongle Pathen in insung mi, chuteng le adeh deh a, adalhah cha te ahin, chuteng le aloipa, insung mite ho jouse lungmen, lungmonna le thamonna eipeh diu ti pa hi kaseidoh nom pen u ahi. Lekha khat kasim na ahin, D. L. Moody kiti Pathen thusei vannoi leiset a dinga Pathen thusei minthang tah ahi. Chuteng le ama hin aloipa hi ahile, Sankey ti ahin, ama hi, amani loicha hi ana kivop ahin, chuteng D. L. Moody hin akona hi Sankey hi pengthahna te ho hi ana nei a, chuteng le pan nasatah a ahin la a, ama hin houbung la ho hi ana ve leu, ana vet na ahile, ama la sem tamtah te ho hi aum in. Nikhat hi D. L. Moody hinkho hi adei tai ti ahet in la hi aman jong ana gong in, chuin ana sem in, chuin ama funeral, ama kivui ni hin la hi ana sai. Hiche la chu ipi ham itile, muthim um talou ding Pakai hung tin ti hi la hi ana sem in ana sei. Hiche hin ipi ham itile, muthim um talou ding, chuteng leiset kana le maona te ho um talou ding, nangma van khopi a hi, nomtah a hi, Pakai sem sana khopi a hi che ding ahi, ti ho hi, ama hin la ana sa in, mi tamtah hiche ni hin akikhop khom ni hin nasatah in, ama thuseina ahilou lasahna chu nasatah in, lung kikhelna te ho aum e ti hi, akimu. Chuteng le injo a pan ana sei ma bangin, kipa umtah chanu, chuteng le alhunna te a dinga jong homtho umtah, tah hi pan alah te ho hi ngaito a le, tun vang adalhah te hi insung mite a ding kana le maona chu ahin, hihen lang hijongle ama a dinga hi Pathen in hichan hitante tia hi ana lahdoh masat ahitai. Hahsatna le gentheina te ho lah a kona hi ana lahdoh masat ahitai. Ajeh chu tu hi vannoi leiset hi boi cheh cheh jeng ding ahitin, nom cheh cheh talou ding. TV vang chun, hoitah hi advertise ho bolna chun vannoi leiset hi nop cheh cheh na dinga hi, ipi ham, thil te ho hi bolna te ho, nomsahna, entertainment tamtah te ho hi ana bol uvin. Ahinla, hiche hi nom cheh cheh ding hitapon, hiche gentheina le hahsatna tamtah hung um ding, hiche ho jouse masanga hi ichanu hi ana lah doh masat ahitai, ti hi isei nom uvin, hijeh hin, tunia hung kalsong ho, sopi u le naote ho jouse nahiuvin, hitin insung mite, naote ho, chate ho ahin, Pathen a kingai ding tilou hi adang um ahi. Mihem in, eikikhoppi a, la eisah khompi a, eihoulimpi hi chomcha a ding ahin, ahinla sottah a dinga hi Pathen koma kipeh lhah a, chuteng le phat khat teng le ama lhalim noiya hi meivah jong ngai talou, chuteng nisa vah jong ngai talou, ama koma hi kipa thu te ho seikhom ding ihiuve ti hi sumil louva pan lah ding diu ti pa hi isei nom uvin, Pathen in insung mite, adih dih in, naote ho, chate ho, lhamonna, lungmonna te ho pen tin, tunia kanu, anu jong ahung jou thei tapon, hijongle, hiche ngailutna jal in pon khat pon pohsah in, hiche kakhu a le, hiche keima kin te ho kichai hin tin, chuteng le insung mite ahung kim pouve ti hin, lunghimona te ho hi ana nei in ti hi temna kanei hi, kakipah e. Houlim tan, gal ngansi thei chu ahi thou tan, khat jong chu asot thou tan hijongle. Chang khat chang ni beh kisei thei hijongle, kisei lou le, ilungdam lou ding khat ahi jeh in. Tunia hung kalsong u le naoten, nei ngaithem uvin lang. Khat sot lheh jongle, chomcha jongle, kaga houlim nom e. Tiang le, tunia ana beinu Vahsi le Lamngam chanu, alen pen nun jong la khat kasa ding ti. Ama jong ana kigon tin. Tunia sopi le nao, mun chom mun chom a hen lang, tin khosung mite jongle, keiho lungjinna le mitlhi lonna a hung kalsong jouse chunga kakipana thu kaga phongin, tunia keiho kana le lhisona lhilonna a, akhotna keng teng le kalhinsong jouse nabonchauvin nachunga kipana thu kaga phongin salam jong kahin bol in ahi. Teng le nabonchauvin Pathen in phatthei naboh soh kei uhen. Tuni jingkah leng jong insunga chomkhat kahoulim. Kahoulimna chu ipi chu kasei ham, ipi kati ham jong chu kahethei tapon. Hijongle, tunin, tuphat in chomcha hijongle, Vahsi hi chomlam tah in hin sei jeng tang kate. Thusei themlou ti jeh in jong. Tunin, hilai insunga mitsin khojinna umna chunga, alang langa pute ho jong aga houlim ahile, thilhing khat in jong kakigel in, kakipana pute ani lamto gel chunga kipana thu kaga phong in ahi. Chuteng le, Vahsi hi, inja pate hon ahin sei tauvin. Chapang cha hi nalai a, hilai insunga, in a hi mou a, hung lut na hi in. Pathen jal chun, keini nupa kilhasam hen lang, Pathen lam tahsa lama lhahsamna lhinlelna tamtah chu kinei jongle, hilai insung ahung lutna konin jong, hilai insunga hi kana kipilhinsah hon e kiti le kisei khel lou ding ahin. Chapang cha hung lutna hin, hichea kon hin tahsa lam hen lang hijongle, lhagao lam hijongle, hiti chun kahung kipol to peh uvin. Ama jong hi mi sei ngai tah ahin, tabang a chun insunga hin kom ngai tah in aman jong chapang cha ahi vang chun pan ahin la in, insunga hung lutna kona hung pilhing doh ahung hi jeh hin, kamou chu ahi nan hijongle, kachanu in kagel lhon in, kalungmonpi lheh lhon in, tengle, tunia ahung bei jeh in hichan geiya hi um ding hi kagelna hi apang thei pon, hijeh in hichepa hi kaga geldoh ji tengle kapuna lheh jeng ji. Christmas le kumthah ho hi Pathen lungset in insung hi in tengle, houbung mi hi in, khosung mi hin boina um lel in, Christmas, New Year program ho hi nomtah in ana kimang chai in, kumthah hung hile, Pathen ni hin, Monday ni hin natoh ho hi hung kipan sausau in. Ahin, Monday ni jingkah hin kei jong hilai in hi aphalma ho kaga pin. Neocha hi vang chun Lamngam jong hi ahung pang in. Lamngam hin ipi ti ti dam hichan akijet le, akijet chan in chat thei lou in aum in, lai a hin akijam in nu, amani asol khan. Ajing jingkah hin, Vahsi hin hilai a hi bu ahon, bu ahon na hin chat thei louvin ahung peng kit in, tou jong tou thei talouvin, alupna langa hiti chun aum den hi. Chua hin, Hatpo, hilai langa hi ana um ji hin. Tun, Treasury mai lah lang ho ni. In langa hi Hatpo kom beh in pui u ti ti hi kasei in kathei u ni. Ahile, Lamngam naonu Thithem hi, ama hin, aloi ho, ahilou nite, ute ho toh hung tou khom khom in, Hatpo koma chu kithei nan tin jongle ama hi asang jep langa, them jep langa, itui lou uva le boi jing ti hi ahin sei in. Hiche hin, haosa ten gari kal khat nei hin chu an tol lhon in, anu pa lhon in. Vahsi anu toh hin, Doctor Nengcha kom hin kapui uvin. Doctor Nengcha jong hi dammo, mi jong koi pou jong ve nailou hin, hijongle anu hin, aga kol le, a Vahsi nu hin. Nang amaho la ana um khasao, amounu jong, tia jong ana um khasa ahi jeh chun kihel lhon e. Aga kol le. Nang cha hi len pui jeng tengem ti chu akisei lhon ahi in, hiche hin kapui uvin. Ama hung ave in, hiche hin, lou le a ho jong eipe uvin, Ultrasound ho jong nalah tei diu ahi, ti hi aseiyin. Hiche ni hin ultrasound mun tamtah ho jong akihongin ahinla, kum thah kipat til ahi jeh chun, koima pouvin, na tong, na hi atong naipon hiche hin. Ahol le, ahol le uva le, police station sa a, khun khat ana umin, amahon baro le, hiche hi, kalah pat in na katoh pat ding ti chu asei uvin. Keihon jong hiche chun, min kapelut uvin ahile. Hichea kon hin baro lang nga lah pat diu chu pung 2 lang khu hung kigei ding ahi bep jeh chun, an ne lou a pot kahi jeh uvin, cha beh don ute. Na gil u til hei val ding hin, katin. Anom hih uvin ada sasa uvin kei jong, kapuijin, gari chu, Seinei in atolin, parking langa, hotel khat na kalut uvin. Bu ineh diu ham kati le bu jong chu, neh ngai poi ati uvin. Abang loi in chao aneh uvin, hiti chun, neh thei ho chu phet ho khat chu aga neh uvin. Vahsi hin, bu beh naneh dem kati le. Nom jong nom poi. Hichea hin, bu toh, bu lheng chun, bu toh kilo 1 ipi aga tiu ham. Hiche, akilah in. Aga nen, ahile kam khat kam ni, aga nen, ane thei kit tahen. Ama kit ta. Chapang ho kipuipi tante ti. Plastic khat. So cha ne mo ho cha. Cha kun kahung uvin. Ultrasound ho kahung kila uvin, result ho chu. Hin pedoh phat le, Doctor Nengcha result ho kahin vetsah tauvin ahile. Nao jong imacha tilou ahin, akal guiya, ajun guiya hi song um ahin. Hiche song ho hi um ahi jeh in, District Hospital OPD kimo hon lou ahi jeh in, akihon phat phat vang le khatvei in napui diu ve ti eivailhah u ahi. Chuin, hiche ni hi, hilang, numei lang OPD chu ana kihong ahi. Phat ho akilah lou, akine lhum den phat in, ana kiche thei poi. Ahile, in a hin, kahin pok kit uvin, ahile, kho hung sih jin. Ahung kho hung sih teng le hin, anu te ho, anao te ho hi, achunga hi, um jeng, atuh jeng vang hi, kithing chul chul jeng a hi, tia hi, chan gei a hi, um ji. Ahin, hiche hin. Doctor Jui koma hi pui dingin, Othim, ahin ten, ani te ho ahin, Gangte ho. Hung kihou som kit uvin. Hiche hin. Khatvei hi kache kit uvin. Chanu, katunu alen pen. Vahsi le Lamngam ma dinga cha masapen tunu ho kholin, vahchoi la khat kasa ding ahi ti. Ama lasa hung ga ngang. Ngai ta diu hite. Tuni lai mana, loi le gol, u le nao, hin teng le tohkhompi cheng hin. Insung a ngailutna jal a nahung kalson jal uvin, ngailutnau salam kahin bol in ahi. Kakipah in, tahsan ama chu, igel a le, kipana ding umpoi, jongle, Pathen lemguh ahi tia hi, lah ding jing intin, thusei them jong kahipoi. Keini umchan dan ahilou a le, kichen hon a patsa, Athina chan gei jong hi, abonchan, ahin seisoh tauvin, adang chu kisei be tapon tin. Tua kapu hi aneo pen ahin, chinoi achep chunga hi, ani amin, pasal khat le numei khat aumin. Cheng chu ahin, adang hi hahsa lou a ding chu umpon, vaikon, vailhun a hi, ji kihol cheh ahi. Chuho a hi dinga hi kaga gel a le, kapuna in, chaten, henu tia ahin hol ding ti, kaga gel teng le, kavou jang ana jin. Ipi chu hitale, Pathen in lampi pi hin gong in tin, tahsa in lhagao hin, khol kaga pot ding pon teng jongle, taona kakalson doh ding teng le taona manin, kavailhun lang le, khatvei le kamang jiu, khatvei le kamang ji pouvin. Hitia hi taona a vaikon vailhung kahin, tua hi eimanpi ding hi aum thei tapon. Hiche kagel a le kapuna in, teng le, ahin seisoh kei tauvin chapang cha ahi, kana kichen hon ahin. Ahi, Pathen henga kana kitetna chu kei jong ngailut tah a, lungset nei tah a chapang cha jong kakipui hin. Achunga hi khut kalha lou ding ahi ti hi, Pathen min jal in, tuni chan in kasubulhit in ahi. Khutna kivoh tho, kianga kipeh tho ahi, thilpha hung kondoh ahi deh pon, kamchenga, thuchenga ngailutna hin ipohdoh a, ingailutna ikihetthem to ahile chun, ga asoh ahi ti hi, ga het be diu hin tin, seisoh kei tauvin, sei jouse jong chu along lou umpon. Kei hi alhilong theilong kahi deh pon. Kap khop set mong mong kahi tan. Tua hi, thisen jong kanei lou tam ti jong kagel ji tan ahi. Hichu, jan nilhah apeh masanga patsa hi, kei lungmong pan lou kahi tan. Ga kisei sao jet le, New Year kichai a patsa hi, kalungnopna hi umlou hi. Khat penpen beh hi, ahung kichim te ti hi, kalungmit lha hi ana lang peh ahi. Nikhat natong a kaga che u ahin, kalungmit a hin, kaleitol a hi ponbuh kisong hi, kamitlha a hi kaga mu ahi. Ahivanga chu, atah chu ahi deh naipoi. Ahin, abona chu, gontup sa um soh kei ahitan. Ipi le, mihem min idei banga chu imacha hithei poi ti chu leiset chunga hesoh kei uvin, Pathen in gon lampi, dei lampi a chu hung ji ahin. Tahsa pindol a gasei dingin jong, nu le pa vui thei hihon hijongle, kei joh hi amasa dinga lom tah kahi ahin, kum le lha a gasei dingin jong, kei hi gahet dingin jong, lhakhat jong damlhung khalou kahi. Lou neh toh kahi ti kop kop jeng hi. Pathen jal a hiti chan hi, kagalkai hin toh kakop mai tia kop hin. Ama hi, kasei phatna, kasei setna jong ahipon, adammo kabehseh lou hin, ahung dammo mo, ahung dammo phot phot nai le chun, katija masa jeng ji ahi. Ani vei channa hin eidalha man tai. Ama hi, isei ngai ahilou le, alunghan jongle, kapu beh bu ahipon, lunghan a jongle, sei ding kham deh chu kisei thotho a, bol ding chu bol thotho hin. Mi khat chu alunghan a le, alunghan chu, jeh a chu, ima bol lou a um ahi. Alunghan ding jongle abol ding abol chai thotho ahi. Hitabang mi chu ahi. Kangailu in, kalungset in, tuni hi, tahsan houpi thei hijongle, leiset a dinga kakimuto achai ni hiding ahitai. Kagel a le kalai ani. Chapang ho beh hi, khat lim jep jep nalai le vang, kadei in. Ahin kei dei bang chu ahithei poi. Chu hi, anu, apa hol thei lai bep so chu um lai in. Idalhah ti jongle, eikipotdoh ahile anu in nasin ahi jeh a chun, khohsahna imacha kinei poi. Tua hi, kavaipondoh a jongle, ache le avale na diu hi, hei jong jong, kagel keh keh jeng dinga um ahi. Tuhin chulai khun kichem inte, chulai khun um inte ti chan geiya hi, kagel dinga lha ahitai. Ipi chu, hiti jongle, Pathen thilgon ahitan, achesa chu, kikou kit thei talou ahin. Hin, tunia hi, achunga kasuhkhel, kabolkhel um a le aman jong eingaidam intin. Kajen lhinlelna, kabol lhinlelna um le aman jong eingaidam intin. Ahin seisoh kei tauvin, ahai chu kavet la kavet jou lou jeh a chu. Ama hi kache a pat thot nai le, eitoh a, amitlhi long jeng jeh a chu. Kakithah lut nom lou ahitan. Kiha um le, ahing ding lai jong chu mu ahai tan inte ti ahi. Kana che lut lou ahi. Atan ti kon cha het cha, imacha sei thei lou, imacha bol thei lou a chu. Ipi le galut tange ti ahi kache le le, ti chu kakisuh kha bep chu ahi. Chu kakisih kha in. Ahin, adang a chun kana kihoupi ji tho na in. Nei lungset nan nei ngai am kati le hi nge ti jen ti le dam loi loi ti le, amitlhi along pan ji tan. Hia chu imacha hi kasei ngam lou, akoma ka um ngam lou ahi. Ahin, tunia hi, eidalhah ding ahitan, tile, suhkhel, bolkhelna, ngam kha ta jongle, eingaidam intin. Eingailou a mipi jan hung khom jeh uvin jong, kakipana thu seilou ding nop thei kasah lou jeh a chu kahung ding hin tin, seikhel, seiva um le kingaidam ati. Hoi nge. Lungkham kum in, ani sa ji, sa ka mu tha na ahi, kan sa ko he. Ipi jongle, mithi le mihing umkhom thei lou ahin, Pathen thilgon nungjuiya, Shillong koidohna phat chu iman diu ahitan, ngai lheh jongle hen, eiho koma um thei lou ahitan, Shillong ho chu mistu mun lang, Shillong ho chu tun Pathen in eibol diu. Hallelujah, ka lanin. Koina kimo chu man diu tan tin. Tunin, tukal a Pakai mina kihot chengse chu anunnom ahiuve. Ahi, amaho chu athohgimnauva kona cholnga ding ahiuvin, anatoh cheng un anung u ajui ahijeh chun, tia lhagaovin kala asei chu ajan ahi. Ana seina ahilouleh, gaova ana muna chun Pakai in ana seina, tukal a Pakai mina kihot chengse anunnom ahi ati ahi. Ibonchauva hi khatvei thi sohkei ding ihiuvin ahi. Mihem ahung peng jouse athi dinga kipeng ahi. Tunia isopinu Vasi hin Pathen in agonpeh program chu asuhbulhit ahin. Tua aumna lai, tuna hung kikhom ho, kei kahin, nangho jouse nahiuvin, eihon jong hiche program hi pan inei u ahin. Hijeh chun thina iche tengle ipi ham Kihel ding chu ti ahile, kei jong nikhat le, hitabang a hi thi ding kahin. Achuti ahile, Christian ho i kinepnau, thina, gal langa, hinna khopi khat aum in ti chu, i tahsan le kinepnau ahi ti chun, hiche bang chu, kalung na dem, ahilouleh lung na diu em? Ahilouleh Pathen in eina sang na dem, ti hi kibol ding i thil khoh pen in lau ti niu te. Pakaina cha, keipa, Reverend Seilu, General Secretary, Christian Revival Church in, tunin, Pakaina i sopinu, Kimnei uva hi, amadau, atahsa toh, keima, mi, kama um talou a. Ahinla, Pakai in ala tan thei. Ama hi mithi ahitan. Mi la um thei, talou thei. Hiche insunga hi hung kile kit talou dingin, Pakai in hung tahsan a. Ama thokit na a. Thongdoh dingin, hiche insunga konin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, lhadohna kanei tan ahi. Tua i tuni u pen pa hi, tahsa bou ahin, ahinla eiho Christian ten i kinepnau le tahsan dungjui uvin, solchah Paul in mithi ho thokit chungchang a eihilnau toh kilhon a, tahsa bou kitu ahin, lhagao bou a hung thou ding ahi ti ahi. Mon mang thei a kitu ahin, mon mang thei lou a kitai thou ding ahi ti ahi. Hijeh chun, tunia ama tulai mun a i pui u hi, Pakai nikho nikit teng le, hung thou kit ding ahi ti chu hettohsahna le melchihna in Pakai Jesu Christa amatah jong chu athin, lhan a konin ana thoudoh in ahi. Chutobang ma chun athi masang jep chan, athisa Lazarus ni thum ni li jouvin ana kaithou in ahi. Ngailhacha keima, Reverend Seilun, General Secretary, Christian Revival Church in isopinu Kimneiva hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin vuina kanei tan ahi. Ama hi Pathen lekhabun eiseipeh ma bang uva, ni nunung ni le hung thou kit ding ahi ti chu tahsanna jal in, insung mite le houbung mite ho chengsen kinem in, nikhat le kimuto kit dingin ana ngah taute. Pathen thangvah in amen. Na insung in sep lung uvo. Taona in mang kate. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. O Hepa, mihem in leiset nasem ahin, leiset a kile kit dingin nangman nei thutep nau ahin. Tunin hiche thutep chu kasopinu chunga hung vui lhungin, kavui tauvin, vui theina phat neipeh jeh un jong namin loupi kathangvah un ahi. Kipa thu kasei un ahi. Chukit teng le O Hepa, kakinepnau loupi tah chu nangman nikhat le ama hi hung thoudoh kit ding ahi. Nangman ve jing inlang, navantil ngasah inlang, achuteng le insunga insung mite ho, chuteng le achengte ho chengse jong lungmonna pen lang, ama jong lhamong tah a nangma koma kicholna, kicholdo ahitah jeh in, nikhat le kimuto kit dingin nangman phattheina neiboh jo diuvin, Pakai Nazareth Jesu mina kataonau eisanpeh un. Amen. Tun, kile kit un tin, ama la deilhen chu lang a phun tauhitin, kisa joute hule, mipite hon, houlimna chomkhat nei utin taona, taona. Leiset a lhau hitin, nunglam ngai talouvin, kipah che masaten, lui gal kam nom a einga ui, tonsot nopna chun. Kale lungsinna gam, leiset kachenna hi, kilungtona Zion lhanga, zalen phat kangal e. Vetan Pakai kale, nao lungsinna gam hi, gam thim genthei ahi. Program nung langa chun um intin, la cholsahna la poi uvin lang sao hitin, sa jong ten taokhomna khat iman uva, Pastor Ngamlun in taochaina chu anei ding ahi. Chang khat chang ni la sei inge kati. Israel chate hi gamthip laiya ana kitol lai uva chun, Mosi ahung thi tan ahile, Israel chate ho hin a-it behseh uvin, ni 30 jen ana kap uvin, lungmong thei louvin aum un. Ahile chulai tah chun Pathen in Joshua koma, O Joshua, ibola Israel chate ho chengse chu, hitia chu kap kap ding u ham, ana tin. Hijeh chun nangma kipat in lang Israel chate ho chengse chu Jordan napui galkai ding ahi, ati. Amasin Pathen na natohna ho le insunga thilpha nabol ho hi, eihon jong chu ho hi ijom uva, hiche a kona hi Pathen lenggam a ding le houbung a ding, chuteng le gamsung a ding, insung a dinga panthah joh ilah uva, ikitilkhou diu, ilunglet diu ahi. Ilunglet uva le leiset chunga bol ding aumpoi. Lunglen tah in kho man ding, imacha lungkhamna neilou ding. Amavang lungkhamna ding pentah chu, ijemtin Pathen nikho teng le, la louvin kaum kha dem ti bou chu gel thupi ding ahin, adang ho lungneo lou ding. Hiche jeh a Pathen natoh jong thaset chom lou ding. Insung natoh jong thaset chom lou ding. Lunglen tah a napan diu ahi ti Pakai mina kati. Program nung langa um pa chu bonchauvin sao hitin. Insunga lungmonna um a, adalhah chate, aloipa, atehpi, atehpu, te le insung mite hon lungmong a inkho nei uva Pathen deilama pan alah theina ding jouvin, amaho dingin bonchauvin taona neipeh utin, isei ma bang uvin. Luigal nisa ka lungsunga ahung vah tai. Lhamong tah a malam jonin ka gentheina kipana na Pa, Pa thununna ka thumol so jouvin. Pa thununna ka tholai hin, lungdon mitlhin ei chup jing nitin in, ka hetthem ji poi ka Pa ngailutna. Thununna chang lou jao lai cha jong ka hi poi. Ka pena leng thisan ahi, sena tong dingin kimang ponge. Tonsotna um ding Pakai na lou nga. Pa thununna ka tholai hin, lungdon mitlhin ei chup jing nitin in, ka hetthem ji poi ka Pa ngailutna. Keima dinga ka hin lai sen ka mong thei poi. Pakai Christa kouna banga Isak maicham a ka kilhan chun, vangbohna twikhuk kipanan alo. Pa thununna ka tholai hin, lungdon mitlhin ei chup jing nitin in, ka hetthem ji poi ka Pa ngailutna. Mensol khopi ahin mun le gam ka nei poi. Pakai Christa ataitomnau pui-in khopam lam a che tange. Salem tha a khun mun ka chang nange. Pa thununna ka tholai hin, lungdon mitlhin ei chup jing nitin in, ka hetthem ji poi ka Pa ngailutna. Nanga kahi nei sumil hi in leng Jesu. Na hin dan in, nei hin sa in, damlai gamthip a ka jin sung hin, ka pheiphung song jouse na thu hi hen. Hallelujah, amen.